Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no lossis lub sij hawm no kuv npaj tau ib qho xov xwm kws yog hais txug hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no thiab Suav, thiab Suav na. Ces ib qho ntxiv kws yog hauv teb chaws Kampuchia tau xaa tub rog mus rau hauv Suav teb saib zoo li cas. Qhov thib ib ntawm no mas yog ib qho kws Suav xaa rag phom tuaj rau teb chaws Nyab Laj no, nyob rau lub teem Lam Xeeb. Nyob rau qhov chaw ntawd no mas muaj ib tug pej xeem, thiab ntawm lub chaw kws lawv xaa rag phom tuaj tso ntawd no mas nyob rau ntawm lub teem Lam Xeeb mus, no mas lawv tias mus raws li Noog Yaa saum nruab ntug mus. Raws li Noog Yaa saum nruab ntug mus no mas tsuas muaj li plaub daim phaj zeb xwb. Mas lawv xaa tuaj rau qhov chaw ntawd mas qhov chaw ntawd yog ib qho uas ib lub hav zoov luj heev, yog saib qhov muag mus xwb no mas tsis paub tas kej kam Suav thiab kej kam Nyab Laj txuv txij twg no. Lub sij hawm ntawd muaj ib tug pej xeem nyob rau qhov chaw ntawd no mas lub xeev ntawd no mas nws tau mus yog tua tsaj qus no. Tua tsaj qus ces lub sij hawm ib tag hmo nws mus txug qhov chaw ntawd. Nws mus txug qhov chaw ntawd mas nws kuj tsis paub tas qhov chaw ntawd yog ib qhov chaw zoo li cas, tab sis mas yog thaum ntxov yog ib qhov chaw uas tso rag phom ntau kawg nkaus rau cheeb tsam ntawd. Nim no twb muaj tub rog, nim no tub rog Nyab Laj tseem nyob rau tej cheeb tsam ntawd zuv thiab. Tus pej xeem ntawd nws tau mus yog rau txug lub qhov chaw ntawd, mas nws txhaj li pum qhov chaw ntawd zoo li tas pum teeb ci, ces nws kuj maj mam xuas mus yuav tas ntshe yog dab. Tab sis nws mus nkaag tib zug tib zug tib zug no, ua cas zoo li tsw luam yeej, tsw tsw paa luam yeej, nws tas ua dab tsis haum yeej. Nws txhaj li maj mam nkaag maj mam nkaag maj mam nkaag mus, nkaag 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 mus txug qhov chaw cov neeg nyob ntawd no nws txhaj li mloog, ua cas yog hais lus Suav xwb. Tsis yog cov Suav uas nyob ntawm kej kam Nyab Laj thiab kej kam Suav ntawd, nws ho yog cov Suav kws nyob rau Pab Keeg, nyob rau cov Suav Pab Keeg ntawd nws hnov lub suab ntawd hais mas nws paub tas yog cov Suav ntawd, ho yog cov Suav nyob rau kej kam ntawd mas nws yeej paub lus Suav thiab. Nws cov Suav ntawd hais mas nws mloog tau tab sis nws hais tsis tau. Nws thiaj nkaag mus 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 txug qhov ntawd mas nws pum cov neeg ntawd nyob coob kawg nkaus ntawd. Ces lawv lub sij hawm ntawd mas yog kuj yog ib lub sij hawm kuj yog lub 10 hli no thiab na, mas yog lub sij hawm lug lug nag thiab mas lawv thiaj li mus txug qhov ntawd tsaus tsaus huab thiab. Ces lub sij hawm ntawd tus pej xeem kws mus tua nag tua noog hab mus yog hav zoov ntawd mas txhaj li mus pum qhov ntawd nws thiaj li rov qaab lug qha rau nom tswv. Nom tswv thiaj li kom nws coj mus, mas nom tswv hu tas yog ib tug kws tua nqaij, ib tug kws tua nqaij ntawd mus coj mus mas mus txug qhov ntawd mas tub rog Nyab Laj no thiaj li mus soj ntsuam tag rau qhov chaw ntawd, lawv thiaj mus zuv, zuv tau li peb hnub. Peb hnub no ces lawv cov Suav ntawd no ces xaa cov rag phom ntawd tuaj tso rau qhov chaw ntawd, qhov chaw uas teem Lam Xeeb ntawm kws plaub daim phaj zeb los 4 kilomev ntawd tso rau qhov ntawd tag no ces lawv rov qab mus tsev lawm. Tej thaum no ces lawv tuaj zuv li peb hnub plaub hnub lawv mam rov qab mus. No ces lawv thiaj mus nyob qhov ntawd zuv, zuv tau peb hnub no ces Suav kuj xaa cov rag phom ntawd rov qab tuaj tso qhov ntawd hab. Lawv tso qhov ntawd thiab, ces lub sij hawm ntawd ces lawv cov tub rog Nyab Laj thiaj li mus puav tag, puav thiab ntes cov neeg hab tua cov neeg ntawd tag. Tua tag cov neeg ntawd no ces lub sij hawm tua cov neeg ntawd tag no ces hab lawv muab tau cov rag phom, cov rag phom muaj kwv lam li 200 ntau rab cov zoo phom cov phom luj no, ho tshuaj tawg mus ntau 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 yam mas muaj ntau heev nyob rau lub qhov chaw hawm kws lawv nqa tuaj tso ntawd no. Ces lawv thiaj muab tau qhov no tag no ces lawv thiaj sib tua thiab muab txeeb tau txhua yam no tag lawm no ces lawv thiaj li, tub rog Suav thiaj li lawv daav hlau tuaj. Lawv daav hlau tuaj rau qhov chaw uas cov tub rog Suav ntawd nyob, saib puas muaj cov tub rog Suav uas raug mob lossis puas muaj cov tub rog uas raug yuav tau kev paab na. Es lawv tuaj txug qhov chaw tso cov rag phom ntawd no ces zoo li uas hais lawv tuaj lig zog lawm, lawv tuaj lig zog lawm tub rog Nyab Laj twb muab cov neeg ntawd ntes hab tua tag hab muab cov rag phom ntawd lawm ces lawv tuaj tawv ob peb lwm ob peb lwm tag ces tsis pum dab tsi li. Ces lawv thiaj li rov qab yog tas cov, tej zaum mas xov xwm hais no, xov xwm tas tej zaum mas Suav yeej tsis paub tas Nyab Laj twb paub qhov ntawd lawm ces Suav yeej tso tso sab, tso tso sab tas yuav tsis muaj teeb meem. Yog tas yog Suav tsis tso sab tas ntshe tsam muaj teeb meem ces lub sij hawm uas cov tub rog Nyab Laj thiab cov tub rog Suav sib ntaus ntawm no no ces ntshe Suav twb xa dav hlau tuaj pab cov tub rog ntawd lawm thiab. Tab sis mas Suav tsis paub ces Suav thiaj li tuaj tom qab ces tuaj lig zog ces tuaj pab tsis tau cov tub rog Suav ntawd, es rau tub rog Nyab Laj no caum tua, caum tua tag thiab ntes tau cov ntawd thiab muab cov rag phom ntawd tag no. Kuj yog lub 10 hli dhau lug no xov xwm tau hais li ntawd. Qhov txuas ntxiv no kuj yog xov xwm nyob rau hauv teb chaws Kampuchia thiab. Raws li hauv teb chaws Nyab Laj no mas muaj ib tug thawj tub rog kws nws yog ib tug uas hnub nyoog li 50 xyoo no na. Lawv, kuv tsis ncu tas nyob lub xeev twg lawm tab sis mas tus tub rog no nws kuj yog ib tug tub rog thiab nws kuj muaj kwv tij nyob rau sab Kampuchia no na. Lub sij hawm xyoo 79 mus, xyoo 74 mus xyoo 79 ntawd no ces nws puab thiaj li tau mus ua rog nyob rau sab Kampuchia na. Nyob rau sab Kampuchia ntawd no ces tus kwv thiaj li tau mus yuav ib tug puj nyob rau ntawd ces thiaj li mus nyob rau sab Kampuchia lawm. Ces nyob rau sab Kampuchia ntawd lawm no ces nws thiaj li yug muaj ib tug tub thiab no. Tus tij laug nyob sab no los nws kuj yog ib tug thawj tub rog thiab. Ces thaum ntawd lawv mus pab lub teb chaws Kampuchia ntawd, lawv cov neeg phem tawm no ces nws mus nyob rau tod no ces nws thiaj mus yuav puj nyob rau tod lawm. Ces tom qab no kuj yog lub 10 hli dhau lug no thiab xwb, 10 hli ntiaj teb, yog 10 hli ntiaj teb no ne. Ces zoo li ob txiv tub no mas mus noj nyob ua ke. Thaum uas tsis tau muaj kev tsov rog no ces tus thawj tub rog no kuj mus nrug nws tus xeeb, nws tus tub txiv ntxawm ntawd nyob rau sab Kampuchia ntawd noj nyob ua ke, pw ua ke, nyob ua ke tau ob peb hnub nws mam rov qab lug dua. Ces nws kuj tsis paub tas, nws yeej paub tas Kampuchia xaiv tus tub ntawd ua tus tub rog thiab, tab sis mas nws kuj tsis paub tas yog li ntawd ne Kampuchia puas xa tus tub no mus rau Suav teb no ne. Nim no Kampuchia thiab Suav ces sib koom sab lawm rau qhov Suav ces yog ib tug neeg uas mus hais rau hauv teb chaws Kampuchia thiab zoo li tas mus ua ntaub ua ntawv hauv Kampuchia kom 99 xyoo no yog. Yog peb mus saib mas Kampuchia twb muab Kampuchia lub teb chaws no rau Suav tuaj nyob 99 xyoo lawm. Raws li xov xwm tau hais paub tas 99 xyoo ntawd no mas tam sim no Kampuchia cov pej xeem, tag nrho cov pej xeem mas nyuam qhuav muaj 16 txhiab lab tug xwb. Ho yog tas Suav tuaj nyob 99 xyoo ntawd thiab no mas ntshe Suav cov pej xeem yuav coob tshaj Kampuchia cov no, raws li xov xwm tau hais li ntawd. Lub sij hawm ntawd ces Kampuchia tau muab tus tub rog, tus nom Kampuchia thiaj li tau xaiv thiab cov nom nyob rau hauv Kampuchia thiaj li tau xaiv tus tub ntawd thiab tuaj mus rau sab teb chaws Suav. Tshav rog no kuv tsis paub tas ntaus rau qhov twg thiab lawv kuj hais li ntawd xwb, hais tas lawv kuj sib ntaus sib tua, Suav thiab Nyab Laj no sib ntaus sib tua li 2 xuab moos ces ob tog li mos txwv taag lawm. No ces tus thawj tub rog ntawd nws kuj yog ib tug tub rog ua tub rog uas ntev loo lus thiab nws kuj paub kev sib ntaus sib tua zoo thiab nws kuj paub ntaus tes taw thiab no. Ces nws thiaj li nkaum ntawm lub pos ntoo no ces tos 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 muaj ob tug Suav tuaj, ob tug tub rog Suav tuaj ces nws thiaj li rhu rag nkaug thiab tua ob tug tub rog Suav ntawm tuag lawm. Lub sij hawm ntawd tseem rov qab pum ib tug tuaj thiab ces yaa loo tod tuaj ces nws tseem rhu hlo nws rab phom, nws rab phom tshuav li tsib khu mos txwv xwb no, tsib khu mos txwv mas yog cov phom me xwb, cov phom loj mas tsis paub tas puas tej zaum taag lawm. Nws paub tas yuav ua caag, rhu hlo coj lug taw nkaus tawg nphoov tus thawj tub rog ntawd qaug nkaus, tus tub rog Suav ntawd qaug nkaus ntawd, ua caag tsis hais lug Suav lawm, hais lug Nyab Laj lawm tas nam mob kawg nkaus li, nam mob kawg nkaus li. Tus thawj tub rog ntawd xaav zoj tas yog vim li caag kuv tua txhaum kuv cov neeg los. Tus thawj tub rog ntawd saib mus saib lug ua caag hnaav tsoog tsho yog tsoog tsho Suav lawm. Saib saib na, o, yog tus txiv ntxawm tus tub. Nws txhaj tas, me tub, Hmoob zoo kawg. Yog Hmoob tsis zoo ces kuv tuaj phom ces koj tuag lawm, es kuv ua yawm laug twb muab koj tua tuag lawm. Tus tub ntawd tas, yawm laug, thov koj muab kuv tua tuag mog. Tus ntawd txhaj tas, kuv tsis tua koj. Tag nrho cov tub rog Nyab Laj ntawd sib qawg quaj thiab puag tus tub rog ntawd. Lawv thiaj coj tus tub rog ntawd lug rau hauv teb chaws Nyab Laj lug khu, khu thiab zoo, ces zoo los nws txhaj tas, raws li kuv nyob rau hauv teb chaws Kampuchia, lawv xa peb tuaj mus rau teb chaws Suav no ces xa ob txhab tus tub rog Kampuchia tuaj hauv teb chaws Suav no tuaj mus ua tub rog Suav lawm. Yog thaum peb tuaj mus txug rau hauv teb chaws Suav no ces peb tsis hnaav peb cov tub rog Kampuchia li tsoog lawm, peb tuaj hnaav teb chaws Suav no li tsoog lawm, rau qhov kuj xa ib txha mus rau saab teb chaws Kaus Lim lawm thiab. Ces peb tuaj li rau hauv no peb tuaj li ob txhab no leej tub rog. Ces lawv thiaj li, peb Nyab Laj no thiaj li paub tas, o, tam sim no Kampuchia muab qhov no tawm tuaj ces Kampuchia thiaj li tau xa cov tub rog no mus rau teb chaws Suav coob npaum li no lawm. Yog tus tub no es raug tus txiv hlob tua tuag lawm ces ntshe tag nqua, tsis paub tas hauv Kampuchia xa peb cov tub rog mus rau Suav teb lawm. Tab sis tus Hmoob zoo kawg nkaus tus tub rog no los nws tsis tuag thiab, nws tus txiv hlob tau tua nws tab sis tua tsis tuag ces thiaj li coj mus cawm ces thiaj li paub tas, o, tam sim no Suav hab Kampuchia mas zoo li tus, Suav no mas zoo li tus yog tus luj, Kampuchia yog tus yau no ces raws li xov xwm tau hais mas tas Suav yog huab tais, Kampuchia no ces nws yog ib tug uas pej xeem lossis yog ib tug uas peb lus Hmoob peb pheej hu tas luj noob xwb no, yog ib tug qhev rau Suav lawm xwb no. Li ntawd xwb. Qhov txuas ntxiv no kuj yog, qhov no kuj muab tham tso tseg no. Qhov txuas ntxiv no kuj yog hauv teb chaws Kampuchia thiab kuj yog lub 10 hli no thiab ne. Tab sis mas lawv kuj tsis hais sij hawm thiab, kuj yog 10 hli thiab. Nyob rau hauv teb chaws Kampuchia mas nws muaj teeb meem ntau li ntau na. Kuj yog tus kab mob Covid 19 lossis tus Corona 19 no tau tshwm sim tuaj nyob rau hauv teb chaws Kampuchia lawm. Ces thaum zoo li uas yog 10 hli 14 tej sub yom, ces hnub no 10 hli 29 lawm, kuj nyuam qhuav thaum pes tsawg no thiab. Lub sij hawm ntawd no ces xov xwm tau tshaj tawm tas nyob rau hauv teb chaws Kampuchia ntawd tau txais cov pej xeem Suav tuaj nyob rau hauv teb chaws Kampuchia rau qhov lub teb chaws ntawd twb tau kiv ntawv rau Suav tas 99 xyoo lawm. 99 xyoo mas peb xom ntev npaum li cas. Yog tam sim no yog kuv tus kheej no ces twb nyob tsis tau txug npaum li lawm. Cov me nyuam tom qab kom yug lug xyov puab puas nyob tau txug npaum thiab. Yog has tas leej twg muaj hmoo ces nyob txug 90 xyoo thiab 100 xyoo thiaj li pum. Ho nas hnub no peb cov no mas nyob txug 60 xyoo mus rau 70 xyoo 80 xyoo tej twb nkag tsis tau li lawm, 99 xyoo ces twb yeej tsis pum li lawm. Ces muaj li cov mob corona lossis Covid ntawd tuaj nkag rau hauv ces twb lais nyob rau hauv teb chaws Kampuchia ntawd tas thiab es tus nom Kampuchia, tus thawj nom Kampuchia ntawd thiaj tas yuav raug ntes cov neeg ntawd coj mus kaw, tab sis tus nom Suav tus Kab Tus Big ntawd nws tsis pum zoo li, nws thiaj hu tuaj rau tus nom huab tais Hun Sen ntawd tas tsis pub, tab sis mas rau qhov lub sij hawm ntawd mas qhov rooj tus mus lug Nyab Laj mus rau Kampuchia tsis tau kaw, ces Kampuchia thiaj tas muab kaw qhov rooj yuav ntes cov neeg. Ua li ntawd ces ua rau cov tub rog kws nyob rau hauv cov neeg ntawd nyob tsis tau ces lawv thiaj li khiav qhov ntawd mus rau hauv teb chaws Koom Tum no ne. Peb saib ntawm, peb saib nyob rau hauv Koom Tum hab Kampuchia ces ti nkaus. Ces nyob rau qhov ntawd ces muaj 10 tug tub rog kws yog tub rog Kampuchia tau mus zuv kej kam ntawd thiab. Ces cov tub rog, cov Suav ntawd thiaj hla ntawd tuaj mus rau sab Nyab Laj teb no ces cov neeg ntawd no ces muaj li 100 ntau leej. Ces lawv thiaj hla qhov ntawd tuaj rau hauv teb chaws Nyab Laj ces cov tub rog ntawd thiaj li mus cheem tas kom lawv nres saib yog lawv yuav mus qhov twg ces cov tub rog Suav ntawd thiab cov pej xeem Suav ntawd thiaj li tig phom tua cov tub rog Kampuchia ntawd tuag lawm peb leeg, tuag lawm ob leeg, tsuas sab peb leeg, muaj tsib leeg ces puab tsawg lawm ces puab tsis kam mus tawm tsam thiab nyuam qhuav li kws twb tsis nrhaus 5 feeb twb ntsib teeb meem npaum ntawd lawm ces puab tsis kam caum thiab. Ces puab tus nom luj kws nyob rau teb chaws Campuchia kws yog Hun Sen ntawd thiaj li lam lub txiv tias yog Nyab Laj tub rog mus tua, tab sis qhov tseeb tas mas vim yog Hun Sen, tus nom huab tais Hun Sen ntawd thiaj li tau tsim tej teeb meem no ces cov neeg kws raug mob thiab cov tub rog Suav ntawd nyob tsis tau ces lawv thiaj khiav tawm ntawd. Raws li xov xwm hais mas xov xwm tas tam sim no mas Campuchia cov neeg ntxub Nyab Laj no mas, ntxub teb chaws Nyab Laj no mas nws 100% mas muaj 20% ntxub Nyab Laj xwb, muaj 80% mas nyam teb chaws Nyab Laj no, ho nyam Suav no ces tsuas muaj 20% ntawd nyam Suav xwb, muaj 80% ntawd ntxub cov Suav ntawd na. Ces lawv thiaj li tuaj mus hla rau teb chaws Nyab Laj mus rau xeev Kon Tum no ces cov tub rog nyob rau xeev Kon Tum thiaj li tau muab cov tub rog ntawd tua thiab ntes cov neeg ntawd, ces kuj yuav muaj 15 leej tub rog ntawd na. Ces lawv kuj nqa rag phom ntau thiab, 15 tus kws nqa rag phom ntawd tua cov Campuchia ntawd no ces qhov teeb meem ces mus li ntawd ces lawv thiaj li has tas yog li ntawd ces mus li ntawd ces tsis yog Nyab Laj tua ces yog Suav thiab Campuchia sib tua xwb. Ces yog qhov no yog ua tawm rau huab tais Suav lossis Suav tus nom luj paub ces ntshe yuav muaj teeb meem luj rau hauv teb chaws Campuchia ces nom huab tais Hun Sen yuav muaj tsawg li taub hau los yeej them tsis tag cov nqe ntawd no. Qhov txuas ntxiv kuj yog nyob rau hauv teb chaws Campuchia ntawd thiab. Qhov no mas kuj yog hais txug hauv teb chaws Campuchia kws peb Nyab Laj muaj ib tug, peb Nyab Laj muaj ib tug, peb Nyab Laj muaj ib tug neeg mus ua hauj lwm nyob rau hauv teb chaws Campuchia ntawd thiab. Kuv kuj tsis paub tas nyob rau hauv teb chaws Campuchia thiab peb teb chaws Nyab Laj no mas thaum ntej mas kuj zoo kawg no tab sis tom qab no Suav tuaj yuav tau hauv lub teb chaws Campuchia ntawd ces Suav tuaj tawm tsam rau hauv teb chaws Nyab Laj no ua ntu zus lug ces ntxeev kom Campuchia ntxeev sab rov tawm tsam Nyab Laj thiab. No ces zoo li kws lub sij hawm dhau lug ces ib tug nom kws peb ib tug nom kws mus nyob rau hauv no ces kuj yog hu ua, hu cas no kuv tsis nco qab lub npe ntawd lawm thiab. Tab sis mus ua hauj lwm nyob rau hauv ntawd no ces lawv pheej yuav kom nws rov qab lug xwb no ces huab tais Hun Sen thiaj li tau txib neeg mus muab tus nom ntawd tua ces peb Nyab Laj muaj 14 tus zuv thiab. Tab sis qhov peb cov Nyab Laj no tau tuag ib tug no ces yog ib tug tub ua mov xwb no, es dua li cov ces raug sab thiab raug teeb meem xwb. Ces qhov ntawd no ces huab tais Hun Sen los sis tus nom Hun Sen ntawd thiaj li txhij tub rog rov qab tuaj muab cov tuab neeg kws Hun Sen txib ntawd tuaj tua huv tsis lawm rau qhov tias yog tsis ua li no qhov teeb meem yuav nthuav tuaj tias yog vim li cas thiaj li muaj tej teeb meem no no. Raws li xov xwm nws tau hais li ntawd. Thiab qhov xov xwm nws kuj tau hais kuj yog li uas 20 rov lug saum no thiab xwb. Kuv kuj tsis paub tias lawv hais yog thaum twg thiab no mas nyob rau qhov ntawd no ces muaj li ib co ib paab tub rog tau mus tua nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj. Nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj ces, nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj ces cov tub rog Nyab Laj tau muaj li 10 leej no, tau muaj li 10 leej tau mus nyob rau hauv, hla mus rau sab Campuchia. Lawv thiaj tau tuaj sib ntaus sib tua nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj no ces thaum lawv kuj ntes tau ib txha thiab, peb teb chaws Nyab Laj kuj ntes tau ib txha thiab tua tau ib txha lawm. Ces thaum uas ntes tau ib txha coj lug mloog thiab ntes tau lawv thiab tua ib txha lawm ces lawv tias, Nyab Laj nug tas yog vim li cas mej ho yuav tuaj ntxeev sab tua peb teb chaws Nyab Laj rau qhov peb cov neeg Nyab Laj twb tau paab mej yav dhau lug lawm, nim no mej cas mej ho tua no ces cov tub rog ntawd txhaj teb tas vim yog nyiaj txiag. Peb ib tug tub rog no no ces lawv them li kws 14 txhiab dollar rau peb tuaj tua hauv teb chaws Nyab Laj no 14 txhiab dollar. 14 txhiab dollar no ces lawv kuj tsis cia peb tuaj mus tua ntev thiab, 1 xuab moos xwb kom peb tua tsawg cuag 1 xuab moos ntawd peb rov qab. Ces ib tug neeg raug lawv ntav li 14 txhiab dollar. Ces kuj yog ib qho kws nyiaj luj kawg nkaus thiab ces lawv lub sij hawm ntawd ces lawv kuj pum cov nyiaj ntawd ces lawv kuj tsis xaav txug lawv txuj sa lawm ces lawv kuj tso tseg tej ntawd lawv tuaj thiab. Yog muab hais txog lub teb chaws Nyab Laj thiab lub teb chaws Kampuchia mas kuj muaj ntau kawg nkaus ib yam li hauv lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws Nyab Laj ntawm no thiab. Rau qhov Suav tuaj zoo li kws Nyab Laj hais bao vây rau peb lub teb chaws Nyab Laj no lawm, ces nws kuj muaj qhov kws nws mus nrug Kampuchia tuaj txhij tub rog nyob rau Kampuchia lub teb chaws ntau npaum li ntau tau. Raws xov xwm hais tau hais mas tas nyob rau hauv teb chaws Kampuchia ntawd mas Suav tau tuaj txhij tub rog nyob rau sab kej kam ti ti sab teb chaws Nyab Laj nyob rau xeev Kon Tum ne, Gia Lai ne, mus rau Dak Lak ne, Dak Nông, mas plaub lub xeev no mas Suav tuaj txhij tub rog nyob ti ti ntawd thiab tub rog Kampuchia tuaj nyob tuaj ntawd. Tab sis mas qhov teeb meem mas lawv kuj muaj ua ntu zus vim qhov kws 80% ntxub Suav ces ua rau kws muaj teeb meem nyob rau hauv thiab. Kuj nyuam qhuav dhau lug tsis ntev no no ces muaj li ua ob tug ntxhais thiab ib nkawm tub ntxhais hluas thiab no mas kuj yog li ib co tub rog Suav tau quab yuam tus ntxhais ntawd tab meeg rau tus tub hluas ntawd saib thiab no, kuj yog Suav thiab no. Ces lawv kuj ua ntsha nrooj rau hauv lub teb chaws Kampuchia ntawd rau qhov Suav tuaj nyob rau hauv no ces Suav kuj yog muaj lub teb chaws luj thiab Suav muaj Suav tus nom luj ces Suav tuaj nyob rau hauv lub teb chaws ntawd, lub teb chaws me ces Suav yuav ua li cas nyob rau lub teb chaws ntawd los Suav yeej ua tau tag nrho li, vim rau qhov tej no muaj nyob rau hauv teb chaws Kampuchia lawm. Yav dhau lug mas lawv tias Suav tuaj ua hauj lwm hab tuaj nyob rau hauv teb chaws Kampuchia mas Kampuchia nplua nuj lauj, Kampuchia tau zoo lauj, Kampuchia muaj kev lag kev luam zoo lauj. No mas lawv kuj zoo sab kawg nkaus, tab sis tom qab uas tam sim no no ces nom Hu Xees los kuj xaav li ntawd thiab cov pej xeem los kuj xaav li ntawd. Cov pej xeem pum tau tas lawv nom tswv Suav tuaj no ces tuaj qheb nyaj, qheb tej lub tsev ua luj thiab tuaj twv txaij yuam pov xwb ua rau nam txiv pej xeem pluag tag, tsis yog nqa kev vam meej tuaj, nqa kev txom nyem tuaj rau lawv, nqa kev txom nyem tuaj rau lawv xwb ua rau lawv chim thiab tu sab kawg nkaus. Ces huab tais Hu Xees kuj tau tshaaj tawm tas nim no huab tais Hu Xees mam paub tas zoo li cas ces huab tais Hu Xees tus phub nas tas thaum ntej kuv twb hais koj lawm tab sis koj tsis mloog. Ces nws kuj muaj ntau ntau yam teeb meem tshwm sim tuaj vim yog Suav thiab Kampuchia no na. Ces qhov teeb meem luj mas yog Suav tuaj kom Kampuchia tua Nyab Laj, tua ntau lwm li os, tua ntau qhov li. Yog mej xav pum thiab xav paub txog qhov no mej kuj yeej soj ntsuam kuv tshooj YouTube no mus thiab mej đăng ký tib tam rau kuv, sau ntaub sau ntawv rau kuv, ces kuv yuav mus tshawb thiab nrhiav qhov no tuaj rau peb pum tas ua li ne tam sim no teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Kampuchia muaj kev teeb meem luj npaum li cas. Kuj yog qhov kws Kampuchia tau txib cov tub rog tuaj zuv kej kam thiab dhau Nyab Laj sab lawm, Nyab Laj chim thiab tu sab, Nyab Laj thiaj li tau txib 10 tus tub rog mus na, tub rog daj koos, tub rog daj koos mas rau qhov tub rog daj koos mas raws li xyoo 1975, 74 tej no yog, kuv kuj tsis paub tias yog lub sij hawm twg thiab tab sis raws li xov xwm tau hais mas kuj yog 74 75 ntawd mas raws li Amelikas twb ntshai cov tub rog daj koos Nyab Laj, rau qhov thaum lub sij hawm ntawd mas Amelikas kuj tas yog leej twg ntes tau ib tug tub rog daj koos Nyab Laj mas tau ib txhab đô la no mas yog thaum lub sij hawm ntawd mas ib txhab đô la kuj muaj nqis kawg nkaus, tam sim no twb tseem muaj nqis na. Ces Amelikas kuj ntshai thiab tam sim no mas kuj muaj cov tub rog daj koos no thiab no. Muaj cov tub rog daj koos no muaj tsib leeg mus no ces muaj tsib leeg nyob tom qab ces lawv cuab rag phom, cuab cov tshuaj tawg tshuaj tam foob pob rau tom qab, ces muaj tsib leeg tau mus muab puab cov vaj ntse ntawd hlawv, hlawv thiab laim foob pob mus hlawv puab cov vaj ntse ntawd ces tab tom cig thiab ces puab caum ces tsib leeg ntawd dha lug no ces puab dha lug no ces puab dha lug ces cov tub rog ntawd caum tuaj no ces cov foob pob kws tsib leeg ntawd cuab ces tau tawg thiab ua rau puab sab ntau kawg nkaus li ces puab thiaj tas peb txhob mus lawm, yog peb mus ces peb yeej tuag xwb, cov neeg no peb tsis pum li. Ces puab thiaj li rov qab lawm. Kuj muaj tej teeb meem no ua ntu zus thiab kuj muaj tej uas sib ntaus sib tua nyob rau qhov kws lub teb chaws ntawd thiab, nyob rau cheeb tsam kej kam kws nyob rau Nyab Laj thiab Kampuchia ntawd ua ntu zus no. Tab sis tam sim no kuj muaj hauv peb teb chaws Nyab Laj no kuj xa cov tub rog daj koos no mus rau teb chaws Kaus Lim thiab no, kuj mus paab rau teb chaws Kaus Lim thiab. Yog tas muaj kev tsov rog ces Kaus Lim kuj paab rau peb teb chaws Nyab Laj no. Suav kuj txeeb tuaj nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim, ces Peb Nyab Laj no kuj xa cov tub rog daj koos no mus rau lub teb chaws Kaus Lim, twb kuj mus pab rau cov tub rog Kaus Lim raug Suav ntes li 50 leej coj mus kaw nyob rau teb chaws Suav lawm. Ces cov tub rog daj koos twb mus muab pob tso tau rov qab los teb chaws Kaus Lim lawm, tab sis muaj 15 leeg kws yog tub rog Suav nyob Kaus Lim ntes tau no ces Suav tsis paub mus tso li cas. Mas peb teb chaws Nyab Laj no kuj keej thiab kuj zoo thiab kuj yog qhov kws muaj zug thiab, kuj yog ib lub teb chaws kws muaj peev xwm kawg nkaus, tau lus tawm tseem thiab tiv thaiv Suav mas nruj kawg nkaus li thiab ceev kawg nkaus li. Tab sis qhov no kuv tsis hais rau kom peb ib tsoom nam txiv pej xeem ntshai, tab sis kuv hais kom peb cia sab tas peb lub teb chaws Nyab Laj no kuj muaj zoo nom zoo tswv, kuj muaj zoo tub rog, kuj muaj zoo peev xwm thiab. Kom peb txhob tag ntxwj kev cia sab. Yog thaum twg peb tag ntxwj kev cia sab no ces yog Suav twb txeeb qaum teb no mus txog Hà Nội no mas peb thiaj li tag ntxwj kev cia sab, tab sis tseem nyob khov kho no peb tsis txhob tag ntxwj kev cia sab. Ob, na no ces kev tsub rog muaj ntau zuj zus. Muaj qee tug mas xav tas xav kom Suav tua teb chaws Nyab Laj no seb zoo li cas. Tab sis muaj qee tug mas tas peb tsis xav li os, peb xav kom lub teb chaws nyob taj nyob tus. Kuv hais qhov no rau peb. Tam sim no Koob Puj Cia ua no tuaj los peb teb chaws Nyab Laj tseem yuav mus tiv thaiv kev kam thiab xwb. Suav tseem yuav khawb qhov tuaj tshab nrov peb teb chaws Nyab Laj ntau lub, xws li kuv tau tshawb fawb thiab kuv tau pum mas twb muaj peb lub. Lam Xeeb ne, Lam Xeeb muaj ib lub ne, Kab Npaj muaj ib lub ne, Has Zaj muaj lub, muaj peb lub no lawm, tab sis tsis paub tas puas tshuav lawm. Los peb Nyab Laj yeej tsuas yuav mus tiv thaiv thiab tawm tseem xwb, peb Nyab Laj yeej tsis tau tas yuav nqis tes los mus nrug puab sib ntaus sib tua. Yog vim li cas? Vim peb teb chaws Nyab Laj no hlub pej xeem no, lawv yeej tsis xav yuam tas twb tau 40 lub xyoo no nam txiv pej xeem tsis muaj lub kua muag kws poob rau yus tej tub tej nyuag no mus ua ntsoj ua ntsuag lossis mus tuag qab roob qab hav ua tsov ua rog. Ces Nyab Laj no xav txug tej no xwb, Nyab Laj tas muaj lub teb chaws Nyab Laj no cov neeg kws tuag qab roob qab hav coob npaum li coob tau, ces mob sab lawm, ces tsis ua lawm. Tab sis mas teb chaws Suav nws tsis xav li ntawd, teb chaws Suav mas nws xav ntawd peb tuag npaum li cas los xij peem tsuav yog peb muaj tau teb chaws lwm lub teb chaws lug ua peb tug xwb. Nom tswv Suav lawv xav li ntawd. Tab sis peb nom tswv Nyab Laj no nws tsis xav ntawd, xav ntawd txawm lub teb chaws Nyab Laj yuav zoo li cas, leej twg yuav ntxeev teb ntxeev chaw ua teb chaws Nyab Laj los lawv ua lawv hauv teb chaws Nyab Laj xwb. Lawv yeej tsis tua leej twg, yog tus kws tsim nyog kaw lawv kaw, tus kws tsim nyog tua lawv tua, tab sis mas yog lawv yuav xa qhov kws tsim nyog tua ntawd twb yog lub txim tsim nyog tua lawv thiaj tua. Yog qhov kws lawv tas kuv yuav xa cov tub rog no mus tawm tseem rau qhov tom qhov peg qhov nrag es peb yuav mus nrug lub teb chaws no sib ntaus sib tua ntag, es kom teeb meem luj ntag. Mas Nyab Laj tsuas li ntawd, Nyab Laj paub tas 40 lub xyoo dhau los no tsis muaj kev poob kua muag, tsis muaj kev ab sab lawm, ua rau nam txiv pej xeem nyob rau thaj yeeb lawm, tsis ua li ntawd. Mas Nyab Laj pum li ntawd, nom tswv Nyab Laj pum li ntawd, Nyab Laj txawm lub teb chaws twg lawv tuaj tawm tsam Nyab Laj los Nyab Laj muab txuj cai mus hais xwb. Txawm lub teb chaws twg yuav ua los Nyab Laj tsuas yog xa tub rog mus thaiv kev kam, yog tas tsis muaj kev tsov rog me los xam muaj ces sib ntaus qhov ntawd xwb, txhob ua qhov luj tuaj rau nam txiv pej xeem. Yog tas kuv tua koj lub teb chaws, koj cov tub rog tuag tab sis nam txiv tsis tuag, nam txiv lub kua muag ab kua muag daw yuav poob. Nyab Laj nws xav txog zaj no, tub rog Nyab Laj los kuj muaj txhua tej zoo li no, ho nyob rau nom tswv Nyab Laj los nws kuj xav txog li no, nws hlub pej xeem, nws tsuas tas xa cov tub rog no mus thaiv peb lub nrim teb kom txhob muaj neeg phem dhau tuaj, txhob muaj neeg tuaj txeeb peb nrim teb xwb. Nom tswv Nyab Laj nws xav li ntawd yog qhov zoo kawg nkaus rau peb tsoom nam txiv, nws kuj tsis yog qhov phem. Es txawm yog muaj ntau tus yuav tas xav kom Suav ntaus tuaj, xav kom Kuam Pus Cia ntaus tuaj los qhov no mej xav yuam kev lawm. Peb lub teb chaws Nyab Laj no yog lub kws txawm yog phem thiab nom tswv kuj phem thiab tab sis mas nws tsuas yog phem cov uas nyob hauv zej zog mus rau hauv xav, yog cov uas nyob rau hauv tsoom ua mus rau hauv teem mas nws kuj tsis phem pes tsawg thiab, nws kuj ua raws li txuj cai, nws kuj hlub pej xeem thiab. Yog peb ua txhaum lawm mas peb thiaj li ntshai nom ntshai tswv, yog peb tsis ua txhaum peb tsis ntshai mas kuj yog muaj qhov tus phem tus zoo thiab. Tab sis vim yog li cas thiaj muaj qhov phem zoo, vim naj hnub no mas lawv muaj qhov uas noj nyiaj txiag, lawv tes hauj lwm lawv mus ua ne lawv yuav nyiaj txiag, nqa nyiaj txiag mus yuav ua xwb no ces lawv thiaj muaj qhov kws tas yog ib lub hlis tsuas yog plaub tsib caum nyiaj Nyab Laj xwb ces hnub twg lawv mam li tau lawv cov nyiaj ntawd lug no ces lawv yuav tsum noj qhov kws lwm tus muab rau lawv mas lawv thiaj li zoo li Nyab Laj tas li nkawd tau lawv cov kws lawv tau coj mus yuav nom yuav tswv mus kawm ntawd. Ces qhov no thiaj li mus li ntawd xwb. Es kom peb txhob tawm tsam ntawd, lub teb Nyab Laj no phem dhau ces kom xav kom Suav tua tuaj, tsis yooj yim. Yog Suav tua tuaj, yog kuv xav kom Suav tua tuaj es kuv kuv xav kom Suav tua tuaj ces kuv kuj yog ib tug kws yuav mus ua tub rog Suav, ua ib tug tub rog Nyab Laj mus tua Suav ces kuv nam kuv txiv puas quaj ntsuag, kuv poj nam me nyuam puas quaj ntsuag, quaj ntsuag los ho. Nyab Laj, nom tswv Nyab Laj yeej pum txhua tej no, nom tswv Nyab Laj tau 40 lub xyoo no pum tau tas kev thaj yeeb muaj lawm, kev thaj yeeb zoo lawm es kom txhob muaj tej no. Nom tswv Nyab Laj yeej pum txhua tej no tag, nom tswv Nyab Laj yeej thiaj li tsis xav txawm lub teb chaws twg yuav muaj teeb meem tuaj rau hauv teb chaws Nyab Laj los nws tsuas muab txuj cai los hais, nws tsuas tav txuj cai xwb. Yog leej twg ua txhaum txuj cai mas tus ntawd yuav raug teeb meem xwb. Lawv tsuas ua li no xwb os. Hnub no mas raws li xov xwm tau hais, nyob rau Cuaj Ntxa Huaj Ntxa mas twb muaj kev sib ntaus sib tua tab sis mas muaj qhov me thiab xwb. Yog qhov luj tuaj lawm los nom tswv Nyab Laj yeej tsis ntshai vim rau qhov peb Nyab Laj no nws muaj tub rog zoo, muaj rag phom zoo thiab lwm lub teb chaws kuj paab thiab. Peb teb chaws Nyab Laj no kuj paab lwm lub teb chaws thiab. Raws li xov xwm tau hais, peb teb chaws no kuj yog ib tug coj ntau lub teb chaws thiab no. Rau qhov Fab Kis yog lub teb chaws, Fab Kis yog lub thaum ntxuv, Fab Kis mas yog ib lub kws lug tswj tej kuab chaw raws li xov xwm tau hais. Hab thaum ntxuv no mas Fab Kis yog tus kws tswj tag nrho lub nplaj teb no ib yam li tam sim no Amelikas. Es Fab Kis tuaj tua teb chaws Nyab Laj no los, tab sis Nyab Laj no kuj tua ua nws lub meej mom poob tag nrho. Peb Nyab Laj no puas muaj peev xwm thiab mas? Mej leej twg twb xav ntawd kom Suav tua tuaj caum Suav, mej caum Suav mej puas pum? Tam sim no Suav quab yuam cov tub rog mus zoo li cas? Quab yuam cov tub rog mus zoo li cas? Hab cov tub rog ntawd tig rov lug tawm tsam cov nom tswv Suav li cas? Sib ntaus sib tua zoo li cas? Cov pej xeem sib ntaus sib tua zoo li cas? Vim puab lub teb chaws yeej muaj noj muaj haus laj teb dav, tab sis nom tswv Suav tsis coj ncaj. Lwm lub teb chaws paab nyiaj txag tuaj rau cov pej xeem kws tab tom raug dej nyab raug tshaib raug nqhis ntawd los nom tswv Suav coj mus xa mus ua rau cov tub rog tag. Hnub no tsis muaj kev ncaj ncees li. Ces yog koj nyob koj kom xav kom nom tswv Suav koom koj ces koj yuav ntsib tej teeb meem zoo li no. Ces peb txhob xav li ntawd vim rau qhov Nyab Laj no cov nom tswv Nyab Laj no kuj xav qhov zoo, txhob xav kom ib tug tub tus nyuag mus poob rau txuj kev txom nyem, kev ab sab kev ntsim sab li ntawd lawm. Nom tswv Nyab Laj thiaj li cheem tag npaum li no los nom tswv Suav yeej tsis pum zoo no yom. Qhov no kuv tsuas hais lus tso tseg no xwb, muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua lwm ib sij hawm. Nyob zoo tsoom phooj ywg.